Uko Jihova ki vo khe, mia a se sikeshü ki a nou melie. Hie phiko n kharu nu tha zo, he Jerusalem. Nadi puo chü kemetikelie sü Jerusalem. Seyieko sünu voya, Jihova seyieko sünu khoya, sidi Israel ki a za khakeshütuoi, Jihova za nu kethezie khashütuo di. Jisu Khrista u pete kelakelieu za nu kenei se di Niepuu rüsuotuo keler pete zelieyawe. Tsiedo uko kerüsuo tei hanu Reverend Doctor Kuvilie Sachü, Pastor, Niepuu die se di zapu chüshütuo. Baza seshükebapfü nuli Kekhriesanuo Liezietsu, tsali krüta Mhasituo Kire, tsie uko keze di tsali khu 326 chüpie Niepuu tshelietuowe. Puotei pie tsali krüta nie tsüshüya. Tsie zapu die bu kesieso di zapu tei se lalietuo. Kethodie kephrü, eno Ayie Huome Ketholeshü Keweu, li Kelhousenuo Liezietsu Ketholeshü Kesau, kechakechü, eno li Kezhazonuo Kedicü deacon, mu Mialipfhe, li Nurhengunuo Zacü, tsie puotei pie u tsüshüya. A phrüshüketuo Ketholeshü Keweu, Mika leshü nu, thuyie kesau lha 1123. Puotsayie, Ukepenuopfü Israel chiekeshü, mu Ukepenuopfü chakebau. Jihova kedipuo puya shi rünyücie. Silie, nie nieko pie kijüthuko ki pushülie. Sidi kijükhruko bu nie pfhe rünyülie. Rünyüliecie, nie kijüthuko, Jihova ze kediekrei baketako, nie ba sikecü kijü mvüdzeko. Kekreilamonyü Jihovae puo themiako ze kediekrei bate, mu puo Israel ze keperhietuo. Hei a themiako, a kedipuo nie gei chüshüwata ga? Kikecü puo nu a n bu nieta ga? A die kelashücie. Kekreilamonyü a Ijipt kijü nunu n ze parshü, mia diekechü kiu nunu n shüphrashü. Tsiu ae Mosa, Aron mu Miriam ketsepie nie mhodzü nu shü. Hei a themiako, Moab kediu Balak kedipuo rhüshikecü, Beor nuou Balaam kedipuo se puo die kelashü shicü, tsiu Sitim nunu vo Gilgal ketso kedipuo chüte shicü rükrashücie. Sitse nie Jihova kelakeshü mhathoko silietuo. A kedipuo se Jihova mhodzü nu vota? Tsiu kerükrie gei Ukepenuopfü mhodzü a nu kecücie shi? A bu kethe rüsuo, cie puo keta mithunuonuo se di puo mhodzü nu vortuo me? Jihovae tekuo chü nieniekecü, mu tier kerü nieniekecü, dzükru chükecü puo neituo me? A kesuo kechü la a nuo rieu, a ruopfü kephouma la a geinu kepar siu khashütuo me? Hei themiau, mhakiu vi shicü puo n ki pushüwate. Tsiu Jihova n ki kedipuo lie nyüya shicü rei, süu ketho tsau chü, ngukemezhieu khrie, mu rünuo di n Kepenuopfü ze tuokelieu zo. Pitor leshü kenieu, thuthe 1, khusükhu 3 nu 11. Ketholeshü Kesau puo lha 334. Puo tsügei tsayieu, kiekelie mu kedakelie. Kepenuopfü zayie mu ketsi kevi chü zokecü, u kiekelieu dze sikelie la, we puo kekuo kezhau thuo, u kelhou mu mesa mezhükecü la se morokesuo pete khapie u tsüshüwate. Sidi puo mha hako geinu mha kezha puo ma keretho pupie kezhüko kha u tsüshü. Sidi süko geinu nieko bu kijüu nu keba kesuo kerhuko nunu talie di Kepenuopfü zhou se lhoulieketuo la. Siro mha hau la nie kitsa nie rhie chü bi di nie zho kevi pie kepele salie, mu mha kesi pie nie zho kevi salie. Siro nie kethekerekecü pie mhasi salie, tsiu süge sühiekecü pie kethekerekecü salie, tsiu mesa mezhükecü pie süge sühiekecü salie. Siro siezedzürie huoniehuo khriekecü pie mesa mezhükecü salie, mu kekhrie se siezedzürie huoniehuo ngumezhiekecü saliecie. Nieko mha hako se nie vie chü mu kramia zhülie ro, süko la u Niepuu Jisu Khrista dze kesi mhasitsa nie chüshü morei nie süshü morei nie si vülie kelho chütalie lho. Derei mha hako kejümia puo la we puo khieki keba rübei ngu di puo mhicie bate. Tsiu puo kephouma chükewako nunu puo chü kemesawaketa rükra mote. Süla a kezeko, nie kiekelie mu kedakelie si kemecie tuolieketuo la, hadzü ki rei nie rhie chü kuolie. Mha hau chülie liro, nie mhakipuorei tecütalie lho. Silie liro u Niepuu mu kelakelie Jisu Khrista kechachie kedi nu nie bu lelieketuo la, cha khrü kemeya phishütuo. Keze di Kepenuopfü ki kekhruo mu theja chalietuo we. Haleluya, teigei keba hieko kekhrietho hieko Puo Jihova. N pezie mu n za tshe we Niepuu. No thie rei n kemesa, n kerüli, n kerüsuo teisozha hau pie hieko mia puopuo kecü tsü lashü, hieko bu n kinu kesürho ngulie. Keha kerhei rei no n thuo khalapie hieko tsü lashü di, a Niepuu hieko bu la ler di, n kemesa thechü hau nunu keze di, n kerüsuo nu kepekro la n zapu chükezhü peteko la kethezie pie n tsüya we. N za bu zapuzayie thetshe therhu pfükelieu chüliecie. N kedi bu di vorkelieu chüliecie. Kekhrie kemesa Puo a Jihova, hieko mia puopuo kecü kijü hanu kelhou, kephouma zieu hieko gei ketuo la Niepuu hieko mhatho chükecü, hieko teisozha pevo, hieko mhatho nu Niepuu kikemhie tuo di ler n mhodzü nu ba shi. Hieko putsi putso morei, phratsi phratso mo zo shierei, no hieko kelekemedo pete si, hieko kikemhie tuo di ler n mhodzü nu ba shi, a Niepuu no mha peteko kesiu kecü la. Hieko ngumezhie di no n kekuo dzie chapie hieko mia puo kecü bie lashü, nyü lashü. Sidi hieko kejo kemu kephoumako rei va la pie hieko tsüshücie. Hieko tso mo tuotayakezhako la, n mhodzü nu thachü la tuotayakezhako la, n cha va cie la tuotayakezhako la, no hieko ngumezhie thor di hieko kejo va pie hieko tsücie. N kerüsuo tei hauha Niepuu hieko la puo mare thor we. No n thuo hieko khrie thor kecü la pie hieko tsü. Hieko bu la vor di n ze kerüchüliekevi, n kinu theja mu laliekevi, no cha khrüpie hieko tsükeshüko, hieko rei hakoha rükra di n thezieya we Niepuu. Siro kekhrie kemesa Puo a Jihova, hieko mia puo kecü puotei hau nu n pfhü keler nu, hieko kememu kekrei phre di ler n phi nyü ba. No mha peteko kesiu kecü la, a Niepuu, no hieko ngumezhie di, n thuo hieko kikecü puo memu di ler ba shi, no n medo kemhie nu japie hieko mia puo kecü tsüshücie. Sidi hieko bu rei Niepuu hieko khakesa la pie n tsü. Puotei hau hanu Niepuu hieko bu kikemhie tuo di ler ba shi, mia puo kecü bu hieko thuo hieko ba nunu zo shierei hieko khakesa pie n tsülie mu, no n thuo hieko ngumezhie di hieko chü kemesa la pie hieko tsüshücie. Kekhrie kemesa Niepuu a Jihova. Puotei hau nu hie krotho nunu mia kro puo kechükenyü la nu kerüsuo tei hako mengu zo shierei lerlie mo di, Niepuu u ba u zhü nu ba we, hieko kerüsuo tei hau nu süko va rei rükra pie n ki shüya. No n thuo uko ze ba di, japie uko mia puo kecü tsüshücie. U kechükenyü u lhou u mezhie kekreikreicü pfü di, n kekhruo mengu keba peteko no puotei hau rei ze di, uko khruo shü, uko khruohi shü, sidi uko bu thie n kemesa n kerüli teisozha haha rei ze di, n geinu uko neilie mu uko nou mvükelie tei chücie. Siro hie krünuoko mia kekra rei u tsa u lhou mezhie pfü di, kerüsuo tei hako nu vor kepekrolie mokecü ba we Niepuu, no hie krünuo hako rei ze ba di japie uko tsüshücie. Uko bu uko tsa uko lhou uko mezhieko pfü di, rüpuo rüvüta mo di, kelakelie chau sipie metsü mecie pfü ciu, kecha nu chü se chü di n ze di kerüchü sidi, n kehou la, hie rüna la, n themiako la cha bakelie, no kecha kekuo mu kecha nunu khapie hie krünuo hako ha tsü ba zoliecie. Siro Puo Jihova, tsüphrümia kro puo, kijü meriko la nu Niepuu, n kerüsuo kehou hako rei mehou mengulie mo, n kepele krotho hako rei le pezalie mo di, kijüu ze di nu Niepuu tei pevotuo kecü kekra ba we. No hako rei ngumezhie shücie Niepuu, no uko bu menuota kemo nu rürei la vor n pfhüliecie, hieko hako rei va rükra pie n ki shüya we siro. Hie tsüphrümia kro puo u mhatho mhachü la, u kasükam la, u süphrüko la, thechüliki haki tuota di, kerüsuo tei hako nu, chü mo nu ler kepekrolie mote we, derei a Niepuu no ngumezhie di Ruopfüu nu uko bu keze puo chü ba zoliecie, kehou ra puo tuo rei uko bu Khristamia ketho zasiko mu kepele se di, n zapu kevimia chü phre tuokelie, no japie mia puo kecü kelhou gei shücie. Kekhrie kemesa Niepuu siro, puotei hau nu hie nuonuoko Sunday school nu kepekro kebako va rei rükra pie n ki shüya. Uko khadu kekreikecü nunu kepekro di kerüsuo nu n zapu chüzhü we Niepuu. No n thuo japie hie nuonuoko mia puo kecü tsü phre shücie. Uko khruo shü, uko khruohi shü, sidi uko bu sier di n kehou krü chü lakelie, n kehou lietho kevimia chü lakelie, no mu kemezhie theja khapie Sunday school nu tsüphrü peteko rei tsüshücie siro no japie se di kepethamia chü keba nuonuo hako rüguo pie n kedi nu shütuo di u kevitho se di n zapu chü kezhü peteko rei tsüshü. Uko bu Niepuu uko nyieta kemo kekhrie theja haha se di n kuonuoko rüguo pie n kedi nu shüzhü zokelie no theja khapie kepethamiako rei tsüshücie. Kekhrie kemesa Niepuu a Jihova, hieko kerüsuo tei hau nu ler di, n mhodzü nu ler kecü nu, no hieko khruoshü di, hieko bu hieko rüsuo mhathoko chü sedeliete n pezie we Niepuu. No japie hieko rüsuo mhatho chükelie peteko mho gei shücie siro no japie kerüsuo krüta chükethau rei tsüshü, Niepuu puo kelhou la rei kethezie pie n tsüya. Kethepfu khapie puo tsü, sidi puo bu n medo kemhie nunu kerüsuo krüta chükecü hau nu sedekelie kemhie thela ketso se vo shüliekevi no japie n nuo n geituo tsüshücie. Siro Tsali krüta chüshü kethau shierei, bazha kese nu n zapu chükebapfü kelhou la rei kethezie pie n tsüya. No n thuo ja phipie unie rei tsü di u bu theja kevi no khapie u ketsü haha se di n zapu chükeshü geinu, n kepelemiako tesüpie n kedi nu rüshükelie theja pie unie zapu peteko mho gei rei shücie. Kekhrie Puo siro hieko ketho kerhei dieko rei phrüpie kezaliete n pezie. No japie phrükeshü nie rei tsüshü siro hieko rünyükelieko bu rei Niepuu chü mu zekelie mu kepele nu khapie hieko chü kethepfukelie kekuo khashücie. Sier di Niepuu ketse tsali nu n zapu chüshüketuomia zo shierei no japie u tsüshü. No mhaphruo kevitho, u pfhe kezevitho khapie u tsüshü di u bu se di n zapu chüzhüyakezha haha la rei n pezie. No n thuo uko pfhe kezevi hako geinu n kepelemiako kerüsuo nu kepekro keba peteko bu rei theja kesa nguliecie. Kekhrie Puo siro sier di n chalie chüshüketuomia zo shierei, no n thuo khruoshü khruohishü sidi u bu u nei sie di n lie chükeshü geinu n thejau bu u mu u kikru nu rei vokelie chücie. Tsiedo kerüsuo tei hau nu n ketho kerhei die se ler di Niepuu hieko petha lashüketuo, n lietho-u Reverend Doctor Rukuvilie, puo kelhou la kethezie pie n tsüya Niepuu. No puo se di mha kezha chü bayakezha, no puo se di ruopfü kekra kelazhükezha, puo zapu dieko geinu hieko bu thepfu mu n kepele nu rei hieko nei bayakezhako la rei n pezie thorlie Niepuu. No tsiedo rei puo zapu dieko geinu n za bu zayie chüliecie. No khapie puo pelekeshü, puo kesekeshüko puo se puo dojü chüpfü vor hieko donu bate. Puo zapu dieko geinu Niepuu hieko mia puopuo kecü bu tsiedo puotei hau nu hieko khakesa pie n tsülie mu Niepuu hieko kejo kemuko rei phrapie mhodzü nu shülie di hieko chü kesa deli la prakelie tei puo chücie di puo zapu mhatho pete pie n peleshüya. Kekhrie kemesa Niepuu a Jihova siro hieko mia puopuo kecü n pfhü keler hau nu Niepuu no hieko kelhou nyü shücie. Hieko rüchü kesa shücie, sidi hieko bu n geinu hieko dojü kesalie di pacha hieko thetse nu n zapu kevimia chü di Niepuu, mia chü petso perheikelie, mia va keziekelie no n theja khapie hieko peteko tsücie. Kekhrie Puo hieko mhatho chükelieko la kethezie pie n tsü, cierei chüsa voketuo pete pie n peleshü. Hieko kecha kele kemedo kemhie mo, n medo keviu chüpie hieko mia puopuo kecü tsücie di mha peteko khapie n kekuo dzie nu n peleshü di Jisu Khrista a rhalieketau za nu kekhrie kemesa Puo n kinu kekhruo theja cha mu a mezhie melou shüyawe. Amen. Jisu hie keneitho sünu, kechachie si zotuo. Jisu no cie hieko kinu, zapuzayie chülie. Kethodie ketherü kephrü, Kediko kerieu 13, khuso 16 nu 28. Kediko kerieu thuthe 13 khuso 16 nu 28. Ketholeshü keweu nu puo lha 414 ba. Kediko kerieu thuthe 13 khuso 16 nu 28. Sende shütuo. Sitse puoe sie, A n ze pesie la morei n ze volie lho, morei a thechü hanu n ze mhatsü mhakrielie lho. Süsie kekreiu puo ki pu di, A rei n tuoi siedzekesimia mu teikediliu Jihova die se a ki pu di, puo bu mhatsü mhakrielieketuo la puo ze n ki vorliecie, sishü, derei puo puo ki medawa. Sidi unie mizhü ki ba ru puo kie ze kevor siedzekesiu ki Jihova die vor. Sidi pesie la vor thechü hanunu puo n ki pu di, mhatsü mhakrie lho ikeshü chüu nu mhatsü mhakrielieketa la n kesiamo bu n puonuoko mekhru chü nu vorlie lhote. Sidi puoe tuota, tse chala nu losa puo ze keselie, mu süu puo tekhriwata, di kesiamo kelhoupie cha nu zhü, mu gadau süu kheki tha, losau rei sa kesiamo kheki thata. Mu siedzekesiu cha nunu puo ze la kevor themiaue süu sishü tse, puoe sie, Süu Kepenuopfü themiau zo, puoe Jihova die ze mote, süla Jihovae puo khapie losa tsüwate, süue puo ciechü cürhawa, sidi puo tekhriwate, Jihova puo ki kepu die khekisü chüwate si. Sidi puoe tuo vo ru, kesiamo kelhoupie cha nu zhü, siro gadau mu losau kesiau kheki ketha ngulie. Losaue kesiamo tsüwa mo, morei gadau ciechü cürhawa mo. Tsie uko mhapie Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietuo, tsiedo chazülie chüshüketha deaconko. Mha kengukelieko la, Eno Neisierliezhücü Fellowship Chaplain bu kecha chüshülietuo, mu süsie kepesikecü tei, Noli Keneihekhonuo Belho kehou kethupfü bu puotei selietuo. Kecha chülietuo. Kekhrie n chükepfü kemesa, a Niepuu a Jihova. N za bu zapuzayie thetshe therhu pete pfükelie chüliecie. A Niepuu, teiso kesa puo mo ker hau rei khapie hieko ketsüko la n pezie. No Niepuu hieko thie mu thie se morokesuo mha pete khapie hieko ketsüko la n thezieya we. Hieko tsiedo rei Niepuu n rüsuo keler hanu mha kediu puo no khapie hieko ketsüko se vor kenguliete. No hako mho jashü, tsü kemesa pie hieko tsü di hieko bu se di nu n zayie chükelie chülie. Kekhrie Niepuu, chalie shükeshü, khakeshü pete no japie tsücie di, kelakelie Niepuu Jisu Khrista za nu n kinu kekhro bu theja chashüya we. Amen. Jisu Khrista ukelakelieu za nu peteko kelhou lashüya we. U kehou pede tsüphrü chükevor, late Pelhouro Suokhrie, cadi zha 5 nhie Niepuu dzie nu rülite, nie kecha ki thenou suokeba kikru la chasa bacie. Khedi dieyie se la parliete, kehoupuorei pielie di se vo phrü theja ngukelie chü thienyü. Vorketuou zha kecha kehou zhü, u kehou krüde mu hudoko pete, siro krothoko nu rei hudoko pete la chatuo, kehoupuorei puotei hau le ba di la vor kecha nu kekhoyacie. Kecha kehou tei liro thevatie ba pengou. Vorketuo Niepuu zadu Eno Khriezosielie Belho, Assistant Pastor, Niepuu zapu chüshütuo, kecha chü ba siro sürho phre ba di peteko la vor Niepuu rüsuocie, nieko pezie. Zapu se bu kesieso di zapu teiko sekelietuo we. Mia kra pfhe, eno seyie chütuo kire mu puo zeko ki rünyülietuo. Niepuu die se vor zapu chüshüketuo Reverend Doctor Rükuovilie Sachü, Pastor, siro Niepuu he mezashüketuo Associate Pastor Khotuo Richa, uko bu kesieso di share zapu teiko sekelietuo we. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se puo rüsuotuo ler keba pete kelushüyawe. Uko tsiedo keze di Pitor leshü kenieu thuthe 1, khusokhu 3 nunu 11, haki nu thie uko kepelemia kechü Jisu Khrista kemezhiekeshü, u la zie rekeshü, rükra di puo ze Jisu kerükra he hau nu kepekrotuo di u dojü keba hau nu, thie u kepele kelhou we kikemhie di lhou ba si kecü u meho kesa lakeshü teipuo chünyü. Pitor kelhou mehoshü liro Pitor kelhou kenie chü di meholiekevi ngulie vi. Puo kelhou kerietsa mehoshü liro, puoe khuote tuo, khuo ketemia puo chütuo di Jisu puo kiepie puo bu puo siedzemia puo chülie. Puo Jisu siedze chükecü therie kiko zo we puo mehu mehelkecü, phichümia kelhou lhoulie kemo, puo kelhou gei bakecü Pitor dze nu ngulieya. Pesie pejülie mo di puo mhapukecü, mhalekecü, puo kelhou nu ngulieya. Derei puo kepele puo nyi, mu puo süu la nu Ukepenuopfü Jisu ze kepenuo phikecü puo kelhou dze nu süsürei ngulie. Jisu kelhou teiki, Jisue puo siedzeko ketso di mia puo se kiya shikecü ketsokeshü teiki, phrakeshü die kemeyietho puo Pitor kinu kepar, no sü Messiah-u zo idi puo phrakeshü Pitor kelhou nu uko sürei ngulieya. Kekrei puo nu puo kelhou meho lashü liro puoe mia Jisu telieketa teiki, mia puo ketso di no rei Jisu siedzemia puo zo mhie di ketsokeshü teiki puo michie di puo Jisu meliekewa uko puo dze rei ngulieya. Va puo, puo zhiecha zu pie phichükezhau kituo nieto za kreiwakecü uko puo dze rei ngulieya. Jisu puo sedze pukeshü teiki Pitor we puo Jisu die kela di, mhakipuorei sükemhie kecü bu n ki vorlie kenjü. N bu kesia nu phitalie kenjü. N khapie sünu chüwalie kenjü. Di puo pukeshü Jisu puo nei mo di, Satan, no a sietsa votaliecie. Noe kijü mhale se di mhale mu mhapu, teigei mhale n gei tuo mo. Haidi Jisu va puo Pitor se Satan di puo kerhie ruokecü, puo kelhou latsa puo mehoshü liro shikecü ngulie. Puo kelhou kekreitsa mehoshü liro Jisu kesia nunu rhei la sieketa sie, Pitor we puo kepele nu thetsi parketa, thepfu parketa. Puoe Mhakechüko thuthe 4 nu, puoe krodi mhodzü nu Jisu rhei la siekelie, Jisu Messiah-u zo kecü pie zhapu chükecü, themia kekrau nu kedikelie. Jisu zhapu chükecü la nu, uko tekelie, Johan unie tekelie teiki, Pitor we Sanhedrinko mhodzü nu, phichükezhako mhodzü nu, Jisue Messiah-u zo, puo kesia nunu rhei la siete kecü, puoe thepfu se di pie zhapu chü la thakecü, puo kelhou nu ngulie. Mu haidi Pitor we puo, Pitor leshü puo kenieu thukeshü teiki puoe phichü thetsi puo kelhouzha nu zo shierei puo phichü parketa, kepele kelhou nu zo shierei puo phichü parketa. Mu haidi puoe leshü thupie Asia Minor ki kepelemiako tsükeshü Pitor kerieu mu kenieu puo leshü hau ngulieya. Uko tsiedo keputuo keba puo thukeshü Pitor kenieu thuthe 1 khusokhu 3 nunu 11. Mu puo hau thukeshü ki tsie we puo mha kerükere kekra se jüwakecü, kejü ketsopfü, mia puo pechü penyükecü, kepele la nu mia puo pese, puo pesü penyükecü, kenei nu suo kekra ze kesewakecü, thepfu se di Jisu ze keba teiki, mhapuorei ketsopfü nu suo vorta lhonhie kecü ze kese. Jisu kesia nunu rheilie di teigei khoketa sie, u me keso chü lakecü teipuo ze kese. Süsie Kemesa Ruopfüu la vorkecü sie kethepfu ngulie di zhapu chü thakecü. Mu haidi puorei mia bu Khrista zhapu la nu puo kerheiro liewakecü Ketholeshü nu ngulieya. Tsiedo uko keze di Jisu Khrista uko la kemezhiekeshü mizüu nu vor di kepekrotuo di kecha chü hau mengu di vorkeba tei hau nu, uko keze di a mu no kepelemia puo kechü nu, thie uko Jisu Khrista siedzi chükecü nu, dietho, miatho, thepfu di u kepeleu se di lhouzhüya mo mesikecü, uthuo u kelhou hiepa hielie di keze mehoshünyü. Uko Niepuu dieko keza vo liro, Kemesa Ruopfü uko khruohi rüchüpie uko bu, uko kelhou lha meho u sie petie volieketuo pele di Ukepenuopfü khremerü thezie bawe. Khuso 3 nu Pitor we pushükecü, Ukepenuopfü zayieu mu ketsekevi chü zokecüu, u kekelieu dze sikelie la, we puo kekuo kezhathou, puo kekuo kezhau thuo u kelhou mu mesa mezhükecü la we se morokesuo pete khapie u tsüwate. Kekra die nu, His divine power has given everything we need. Theology die kenie hanu ngulie vi. Puo tsemetha justification. Puo nie pepiwate, chü kemesawate, puo pejo laketuo ba mote. Kepelemiako nie pepiwaketa, Jisu Khrista Calvary geinu siakeshü mu rheila siekelie, puo zie pekrukeshü hau kephoumamia kejo valietuo kecü, ngukemezhie khapie themia tsüshüwaketa, puo nie pepikewa, justification. Kekreiu tsemetha sanctification. Sanctification, chü kemesashükecü, puo nie pepiwate mu puo bu kemesa kelhou nu lhoutaketuo. Mu sanctification hau liro va puo mhatho mo di, themia kelhou kerheichie, Ukepenuopfü kemiatho kelhou nu, u chü kemesa pie, puo holiness, puo kemesau nu lhouzhükecü. Mu Pitor we pushükecü, we se morokesuo, Ukepenuopfü zayieu mu ketsekeviu, we se morokesuo peteu khapie u tsüshüwate. Mu süu tsemetha Khrista u phusu chü di siawaketa, puo pelekelie khe puo nuonuo chüketa, ngukemezhie khashüketa. Siro kejo vakeshü mu kepele kelhou thekerükherüguo pie Ukepenuopfü kemiatho kelhou zhou nu lhouliekevi, sü rei Ukepenuopfü khashüketa. Justification puo nie pepikewa, a nie pepikewa, n nie pepikewa hau tsemetha Ukepenuopfü mhatho. Ukepenuopfü thuo puo ketsekevi nunu chüpie uko tsükeshü. Miapuorei, mhapuorei chü di hau pfhülieketuo, kralieketuo ba mokecü. Khrista Calvary geinu rübei chü kemesa khapie uko tsükeshü, Ukepenuopfü mhatho. Sanctification, hau we uko teisonhie kelhou nu u chü kemesa pie, Ukepenuopfü kemesa kemiatho kelhou huo mengu di lhou vozhükecü. Mu Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista geinu puo uko chü kemesashü, puo uko nie pepishü, uko bu puo nuonuo nuotho chüketa. Mu hau we Ukepenuopfü kikemhie di khapie uko kelhou gei chüshüwatakecü uko silie vi si. Pitor leshü nu ngukelie kemhie di, Ukepenuopfü puo zayie mu ketsekevi chü zokecü nunu, uko kiekelie salvation pie uko tsükeshü, puoe puo kekuo kezhau, uko bu sü siliekevi, khapie uko kelhou gei chüshüwaketa. Ukepenuopfü uko bu siliekevi mhasi hau khakeshü hau geinu uko Kemesa Ruopfü uko khruohikeshü teiki uko Jisu Khrista pelekelie, born again, penuo kesakelie kelhou hau uko gei vorya. Kepelemia uko huoki puo, we Ukepenuopfü gei rhei ba mo, le rei mo, meku rei ba mo, sia bata shikecü le mo bataya mo kisi. Kekreilamonyü chü mo hau we ha rhei mele ba zo, u tho u chüko chü ba zo. Mu süki sü ze di ruopfü kelhou rei si ba nhie kecü rei le di huoki puo, u thuo kebu rei se rei bakecü tei rei nyiya mo kisi. Derei, uko thie, Ukepenuopfü geinu, thie ruopfüu nu, Ukepenuopfü, puo thuo uko chü perheikeshü, puo kekuo, puo divine power. Mu hau tsemetha puo zayie ketsi kevi chü zokecü, hau thuo uko chü perheipie, uko kepele kelhou nu ba mo liro, uko thie, mhakipuorei uko thuo uko kevi kekuo nunu, kelhou hau nu lhou balie kenjü. Pitor we u kelhou nu se morokesuoko khatsipie u tsüshüwate kecü, ruopfü kelhou nu uko nhü kepukeshü kemhie di, u nie pepikeshü, mu u chü kemesa pie u bu Ukepenuopfü nuonuo chükelie. Mu u bu thie u ruopfü kelhou nu Ukepenuopfü ze di puo chü batakecü. Khrista ruopfü, kemesa ruopfü mhatho geinu u nu lhou batakecü. Mu süla thie uko bu Ukepenuopfü u la chükeshü mhasi, puo zayie chü zokecü, puo ketsi kevi se uko kiekelie hau, Ukepenuopfü rhu khrie di puo chatha nu lhoutuokecü. Mu Ukepenuopfü zayie mu ketsi kevi chü zokecü, puo divine power, zayie mu puo ketsi kevi hau mehoshü liro, Ukepenuopfü zhorüli keviko, puo virtuesko, kekra die nu puo glorious attributes si. Mu puo virtues hako Ukepenuopfü puo ketsi kevi, puo kekuo kezha, puo ketsi kevi, puo zhorüli keviko, mia khriekecü, mia ngumezhiekecü, kephoumamia kejo vakeshü, kekhrie puo chupfükecü, mha hakoe kepelemia kelhou nu, hakoe kekuo puo chü di, kerhei vie chü di, themia chü perheipie themia bu Ukepenuopfü ketsi keviu pfhü huo di lhouzhüyakecü themia kelhou nu puo kekuo kenyi vie idi vachayakezhamia pu. Mu Ukepenuopfü uko kiekelie hau, uko bu pelekelie, penuo kesakelieu rübei mo di uko bu nu, Ukepenuopfü ketsi keviu nu zo shierei, uko bu memia shierkelie. Ukepenuopfü zayie chü zokecü ketsi keviu, sünu uko bu memia tsü mu the di lhou shierkelie. Kepeleu piekelie rübei zo mo di sünu rei lhou shierkecü Ukepenuopfü uko kiekelie pushü. Khuso 4 nu, sidi puo mha hako geinu, mha kezha, puo ma keretho-u pupie kezhüko kha u tsüshü. Precious promise. Mha kezha puo ma keretho-u, Ukepenuopfü khapie uko tsükeshü hau tsemetha, uko bu puo kemesa kemiatho kelhouzho-u nu, puo zayie chü zokecü ketsi keviu mhie di lhoulietuo kecü. Puo zayie chü zokecü ketsi keviu mhie di lhouliekevi. Uko kephoumamia zo shierei, Khrista bu uko kejo va uko ngumezhiekeshü, penuo kesakeliemiako bu thie hau nu, participation in the divine nature. Uko Ukepenuopfü mhie tatuo die sü mo. Derei puo kemiatho kelhouzho-u nu, uko sünu puo mhie di shierlie vikecü, puo mhie di uko bu puo phisie nu vorliekevi, puo kemiatho kelhouzho sü chakhrüpie uko tsüshüwaketa. Puo ketsi kevi, puo moral virtues, moral excellence. Uko bu hako puo phisie hau nu vorlie vikecü Ukepenuopfü mhasi, kepele kelhou la se morokesuo, ruopfü kelhou la se morokesuo süko sü chakhrüpie uko tsüshüwate idi pu. Mu Kepenuopfü puo uko bu hako chü, puo kelhouzho-u nu puo mhie di lhouketuo. Kekreilamonyü hau puo medokecü la. Mu uko sidi lhoukelie geinu uko kesuo kerhuko nunu talie di Ukepenuopfü zho-u se lhoulieketuo la. Kesuo kerhu nunu talie di, escape the corruption of the world. Corruption of the world. Kesuo kerhu nunu taliekevi. Mu hau uko nyü puo zayie chü zokecü ketsekeviu pukeshü kemhie di, Ukepenuopfü uko bu hau nu puo phisiu nu lhouliekevi, chakhrü kesepie, ruopfü kekuo khapie uko tsüshüwaketa la nu, thie uko Jisu Khrista pelekeliemiako, uko hau nu lhoukelieu geinu, thie uko kijüu mehoumenguko, kesuo kerhuko, ketijü kemeda. Kijüu nu Satan bu kevü se tuokecü, Satan bu tesü se tuokecü kelhou sü nu mo di, Khrista kinu khakeshü uko bu Ukepenuopfü ketsekeviu puo phisiu nu lhouliekevi sü nu lhouliekevi chüshüwate kecü uko ki pu. Mu thie uko bu Kepenuopfü kemiatho kelhou hau nu puo phisiu nu lhoukelie hau we, uko bu uko Ukepenuopfü chütatuo, morei Ukepenuopfü mhietaketuo. Kepenuopfü kekrei puo chü di lhoutaketuo die sü mo. Uko Eden teziu nu mehoshü liro tinhü we Eve unie kerüchükecü, no hau tsükecü sie puo no puo mhietaketuo. Sü bu chünyü mokecü la no hau tsü hie, mhasiu tsü hie, idi pu ba. No tsülie zorei hapuorei mo, no tsülie liro no rei Ukepenuopfü kemhietatuo. Puoe sü tsükelie geinu kephouma kijü nu vorketa uko kerieki tholeshü nu ngulie. Ukepenuopfü mhietaketuo, Ukepenuopfü kekrei puo, Ukepenuopfü ze ketou di parallel, Ukepenuopfü puo chü la di lhouketuoe sü mo. Derei puo ketsekevi, puo kemiatho kelhou hau nu puo phisiu nu lhoukecü, puo nuonuo chükecü, puo die ze nu lhoukecü, puo chatha nu lhoukecü dieu. Themia kehoupuorei penuo kesakeliemia, Ukepenuopfü uko bu puo kemiatho kelhou puo phisie sü nu lhoukecü puo medo. Khrista zo shierei puo kijüu la, puo siedzemiako la, kepelemiako la kecha chükecü uko Jisu mu Puo unie keze puo chükecü tuoi. Kepelemiako bu rei Khrista geinu Ukepenuopfü ze puo chü balieketuo la. Mu uko bu uko thuo uko donu zo shierei, kepelemiako bu keze puo chü balieketuo, idi puoe uko la kecha chü. Mu Kepenuopfü haidi uko bu puo phisiu nu lhoukecü, mu uko puo phisiu nu lhoulie liro, kesuo kerhuko nunu talietuo, idi pushü. Kesuo kerhuko nunu talieketuo kelhou cha puo zo, mu cha sü we Khrista phisie nu lhoukelie. Khuso 5 nunu 7 nu. Siro mha hau la nie kitsa nie rhie chü bi di, nie rhie chü bi di, idi pu. Nie zho kevi pie kepele salie. Mha kesi pie nie zho kevi salie. Kethekerekecü pie mhasi salie. Süge sühiekecü pie kethekerekecü salie. Mesa mezhükecü pie süge sühiekecü salie. Siezedzürie huoniehuo khriekecü pie mesa mezhükecü salie. Mu kekhrie se siezedzürie huoniehuo ngumezhiekecü saliecie. Mha hau hakoha nie kitsa, nie rhie chü bi di, nie rhie chü bi di, make every effort to add to your faith. Kepele kelhou Jisu Khrista pelekelie, mu sü rübei zo kemo, mha hako sa pie nieko kepeleu bakelie, nie rhie chü bi di lhoucie kecü uko ki pu. Mu hau we uko khuso 3 nu ngukelieu, zayie chü zokecü ketsekeviu nunu uko kiekelie. Ukepenuopfü zayie chükecü ketsekeviu. Uko bu puo phisiu nu lhoukecü uko kiekelie. Puo nuonuo chükecü uko kiekelie. Thie uko bu kepele Jisu Khrista geinu ngukelie. Sü sa di thie Ukepenuopfü ketsekevi, hako ha khapie, kemiatho kelhouko sa pie uko kepeleu sa baliecie kecü uko ki pu. Kekreilamonyü hakoe mesakecü la holiness. Mu hako mehoshü liro uko bu hako thie kelhou nu se di lhoukecü Ukepenuopfü puo medo. Mha hako kirapuo nu vor ga? Mha hakoe Ukepenuopfü geinu vorkecü puo ketsi kevi. Ketsi kevi die hau nu Ukepenuopfü zhorüli, Ukepenuopfü kemesa, Ukepenuopfü kemiatho kelhou, Ukepenuopfü kecü, Niepuu uko khriekecü Kepenuopfü kecü. Puo kelhou zhorüliko pete die puo nunu ketsi kevi, his divine power. Mu thie uko kepelemia kelhou hau nu teisonhie, hako ha se di uko kelhou zho ki chü di lhou morosuokecü. Mu uko hako uko kelhou gei bakecü geinu uko thie kepelemia kelhou memia parlie kevi. Penuo kesakelie teisozha puo nyi, puotei puo nyi, puo bavüdo puo nyi. Derei memiakecü süe puotei pete nu. Kepele kelhou nu rüchü parzhükecü süe puotei pete nu. Lhou memia rüchü ba mota liro sie batatuo. Kechükenyü puo u va batalie vi. Mu thie Ukepenuopfü bu uko meza mezhü pie, kepele kelhou nu rüchü memia shierlieketuoe uko u khapie puo dieu nu chükeshü. Uko puo uko kiekelie, kelakelie ngukemezhie khapie uko kecü kelhou, mesa mezhükecü la se morokesuo khapie uko tsükeshü sünu, u khapie mhasi sünu chü di lhoukecü uko sü geinu, uko kepele kelhou memialie vi. Ukepenuopfü uko bu puo mhiekecü, puo phisie nu in his likeness. Puo phisieu nu lhoukecü, Ukepenuopfü sü mhakipuorei nieko hau nu tuolie liro, nieko a chau va jowalie lho kecü pushü. Jakob-e pushükecü, kepele mhatho ba mo liro kesia zo. Kepele mhatho ba mo liro kesia zo. Uko kelhou zhorüli, we kikemhie di lhouya shi. U tho u chü, u diepu dieshü, u kevo kevü, u mhatho mhachü u mhaleko, hakoe u kepeleu khrüphiu zo. We pele di lhouyakezha süe u kelhou zhorüliu nu, u mhatho mhachü, u kevo kevü, u diepu dieshü sünu, kepele kelhou reflection. Kepele kelhou we uko mhasi puo zivi sekecü kemhie, apple si puo kemhie di uko kepeleu faith vo sü bie zolie lho. Object puo kemhie di mhanya mhara puo mhie di ngu zolie lho. Derei kepele kelhou we themia kelhou zhorüliu nunu sü nguyakezha. Uko lifestyle kelhou zhorüliu we uko kepeleu khrüphiu. Mu thie u kepele kelhou hau memia zhükecü Ukepenuopfü zayie chü zokecü ketsekeviu nunu uko kiekelie kelhou sü, salvation ngukelie kelhou sü nu pede di Ukepenuopfü khrüprei nu lhouya mo mesi kecü. A mu no uko thuo uko dze kesitho. Ukepenuopfü uko ngu phre ba. Mu we kikemhie di tuoya si. Kepele kelhou nu ba mo mesi kecü, tsiedo u thuo meho kesaliekeviu tse metha. Kerüthou sü, Jakob leshü nu pukeshü kemhie di, kepeleu we puo mhathou Ukepenuopfü die ze khrüprei kelhou nu ba mo liro kesia zo kecü. U kepeleu sierei tuotalie vi. U kepeleu lerei mo, mekurei mo batalie vi. Mu hala nu Ukepenuopfü puo pesikeshü leshü nu puoe lerei mo, mekurei mo kecü puo nei kemo. Puoe pushükecü a nieko melouwatuo. Kekreilamonyü lerei mo, mekurei mo kecü hau we cisietalie vi, u kepeleu pejüwalie vi, u thuo u serei se tuotalie kevi, kemichie bakecü kelhoukecü la. Mu süla Pitor we nieko peleliete, sizüla tsie Ukepenuopfü phisiu nu tuokecü süko sa khapie nieko baliecie. Süge sühiekecü, kelhou kevi, kekhrie, mia ngumezhiekecü, diethokecü, kethekerekecü, nieko hako sa khapie nieko baliecie. Add to your faith. Hako sa khapie u bakelie geinu we kepele kelhou nu rüchümemia shierkecü, Ukepenuopfü phisiu nu tuolie vikecü. Mu hako kelhou gei ba moketa shie, uko kepele kelhou sü menuo morosuokecü, u ketso kesa lashü morokesuo tei puo ba. Salvation, Ukepenuopfü kinu kelakelie ngukelie hau we methuo khapie uko tsükeshü vie ketho zo. Derei methuo khapie u tsükeshü hau pejüwalie kenjü ikecü die rei ba mo. Thakie puo, mia krünuoe puo nuonuoko la, kayie kevi keseshü, kishükinyi keseshü, lie kijü kevi khashü. Derei puo nuonuokoe lhou sier di menuo di süko sü rükhe rüguo petsü dietho di selie mota liro, teicie huoyo nu, kelhou puo nunu süko pete peka pejüwa di, kayieu chü kedipie puo dzeu ketho chütalie vi. Puo krü kayie kevi puo khashü ru puo nuoe khro tsükecü kayie puo nu lhou la di la votalie kevi. Ukepenuopfü khakeshüu we methuo zo, mha kezhathou zo. Derei methuokecü la di uko bu se di huruo chükecü, u nei u nyü chükecü, kepelemia u thuo u medo chü di lhoutuoketa die sü mo. Uko bu nu, Ukepenuopfü khakeshü hau nu, puo phisieu nu, Ukepenuopfü die ze nu lhoukecü, Ukepenuopfü puo medo. Thie uko ketijü kepetha irei talie vi nhie. Kro puo mehoshü liro, va puo kelakelie ngulieketa sie sü u thuo u medo chü di pelekelie sie. U thuo u medo chü di lhoutuo zo shierei khunhie puo Ukepenuopfü puo ngumezhie lashü zotuo, mu teiki kedi nu leliekevi sü. No va puo pelelieketa sie, n thuo nei n nyü medo chü di lhoutuota rei vi. Hyper grace. Hako themia kebuwaliekevi, Baptistmia kepetha die hako nu tuo mo. Baptistmia kepetha die uko ketholeshü nu thayakezha. Ngukemezhie hau, tsie Pitor leshü uko ki pukeshü kemhie di, kepeleu sa pie, Ukepenuopfü phisieu nu tuokecü, hako ha khapie, nieko baliecie kecü pushü. Ukepenuopfü uko nie kecü di, uko bu ngukemezhie nguliekevi, kemesa kelhou Ukepenuopfü nuonuo chüliekevi justification sü se uko tsüwate. Sanctification hau liro uko kelhou kerheichie. Ukepenuopfü kemesa puo phisieu nu lhou vozhükecü. Ukepenuopfü kemesa sü we uko kijü nu kelhou teiki uko rheichie, uko sü nu tsi tsolie lhokecü. Derei khunhie puo, mhotsü puo ze kesekecü nhie nu sü ngulietuokecü ketholeshü uko ki pushü. Mu hau uko pfhü huo morosuokecü. Nie kitsa nie rhie chü bi di, nie hakoha pfhüliecie, nie rhie chü bi di. Mu uko kepele kelhou ngulieketa sie sü ci zorei vite. Ukepenuopfü phisie nu tuokecü, u phi chapie, Niepuu uko la chükeshü puo phisie nu kedetuokecü. Uko intentional moketa, thie uko kelhouzho nu hako ngu bate. Uko kelhouzho nu hako ngu ba. Ukepenuopfü phisie nu lhouketuo sü nie rhie chü biliecie idi pukeshü. Mu Ukepenuopfü phisie nu lhouketuoe meho di puo kiu nu hiashü si. Puo kirapuo voya si, puo kedipuo chüya si, puo kedipuo puya si, puo kedipuo leya si. Puotei tsü nu puo kikemhie di mhachü mha pushütuo si. Ukepenuopfü phisieu nu tuoketuo. Uko menuo se di a Niepuu phisieu nu tuotuolie kecü u khapie sünu chüshü zoya mo mesi. Ukepenuopfü phisieu nu tuolie mota liro uko kekrütatuo. Uko kelhou nu mha pepikecü nu, mha lekecü nu, mha chükecü nu, uko kekrütatuo. Mu sita tsemetha uko kepele kelhou süu we memiakecü, rüchü bakecü sü uko kelhou gei parlie lhote. Kijü rei vo ze di kemhieta hiecie. Kijü ze nie vocie kerheta hiecie, Paul we thupie Rommiako tsüshü. Uko bu kijü ki kreilie nu sü. Satan we puo phisie kijü rei vo nunu, doni chü di, themia se kecikecü, puo phisie khapie kijü nu chü phishüzhü zo. Themia kekra sü medzi tuote, derei kepelemiako bue, Ukepenuopfü tuo vokecü puo phisie sü puo zo, puo kemiatho kelhou sü, mu uko bu sünu vorlie nukecü, uko kieya. Thetha nu, nieko mha hako se nie vie chü mu kramia mia zhülie, ro, süko la u Niepuu Jisu Khrista dze kesi mhasitsa nie shüshü morei nie si vüliekelho chütalie lho. Pitor-e pushükecü, nieko mha hako se nie vie chüya liro, if you keep this thing, hako khapie balie liro, hako se di nie kelhou nu, kemiatho kelhou hau nu lhouya liro, kepushie pu rei Khrista phisiu nu tuokecü sü se di nie zho ki chüya liro, nieko nie si vülie motalie lho. Nieko kepele kelhou nu nie süshütalie lho. Themia kekra kepele kelhou u süshü tuote, u nou kemedzüte. Kiüdi ga, kekreilamonyü peleu pelelieta zo, derei khapie pelekelieu bakecü Khrista phisiu nu tuokecü nu tuo moketa la, kepeleu u süshü tuoketa. Morei u si vülie moketa. Mu u si vülie kemoe Ukepenuopfü sü puo nei mo. Sibo we puo siu geinu puo silietuo isü. Sibo kesuoe puo si kevi vüshülie lho, idi Jisue se zhapu chüshü. Mu thie uko kelhou mehoshü liro u thuo u ketso phreshü khe. U süshü tuote me, u si vülie mo bate me, si batakecü sie ta mha vor di verse 3-u nu, we Ukepenuopfü u ki pushükecü u kiekelie salvation. Mu kepeleu sa di u bu Ukepenuopfü phisiu nu tuo nukeshü sü nu, u khashü tuo mo meta sikecü u meho kesa morosuote. Kekreilamonyü hau geinu chü kemezhü lalieketuo, Niepuu kinu kejo vakelie ngukemezhie pfhülie di lhou lalieketuo, uko puo sede chü lalie morosuo. Pitor we puo uko bu nu hako nieko puo sie puo puo di khapie nieko ba, khunhie puo puo lie, süsie nhie puo lie, teicie puo nu puo, süsie cie puo, sikecü dieu mo. Derei hakoe nieko lhouyakecü, haidi lhoukecüu nu, nie phicha pie Ukepenuopfü phisiu nu chüshü zoliecie, puo kemiatho kelhou nu. Sitsemetha, we, mhakipuorei u süshü, mu u si vülie moketa chü lho. Kekreilamonyü u süshü mu u si vülie mota liro, puoe, puo nu mehoshü liro kepele nu sie tuotalie vi. Kekrei puoe lerei mo meku rei batalie vi. Kekrei puoe mia rei chütuo mu di we kepele kelhou nu, puoca puo za puo nu lhoutuokecü thanu rei batalie kevi. Mu nyü pukeshü tuoü hala nu Ukepenuopfü puo lerei mo meku rei mokecü puo nei mokecü ketho die nu ngulie. Ukepenuopfü puo zayie ketsi kevi chü zokecüu nu, uko kiekelie salvation hau nue puo uko bu nu, u si vükeliemia chükecü, Jihova sürheiu pie u kelhou nu puo zhapu chükecü puo medo. Khuso 9 nu, derei mha hako kejümia puo la we, puo khieki kebako rübei ngu di puo mhicie bate. Mha hako kejümia puo la we. Uko mia puo la we keshü sü mia puorei ta monyü. Huonie sikecü kelhou nu rei lhou tuotalie vi. Uko rürei Ukepenuopfü pfhülie morosuo. Mu hau tsemetha Ukepenuopfü zayie chü zokecü ketsi keviu puo kelhou nu ba moketa, Khrista phisiu nu tuokecü sü ba moketa, süe puo haki nu tsüki ngukecü zote, puo puo mhiciete. Mu sü tsemetha puo teiki kedi dze si mote, Khrista ketsi kevi si mote. Khrista kepelemia kimhie di lhouya shikecü sü si mote, puo puo mhicie, puo puo mhi mha ngu mote. Pitor we puo literal translationkoe pushükecü shut his eyes. Puo mhimia bate. Mhiphra ketekeshü teiki uko, mhiphra pechashü liro uko sü u mhi zibui mha ngu moteya. Puo mha ngu mo bate, puo mhicie bate kecü se di medzü. Teigei zhakhrako kimhie vor tuo shikecüko, lepie puo neilie mo di kijü mengu rübei huo di tatuote. Kijü mehou vienyako rübei huo di tatuote. Süla nu puoe Ukepenuopfü zayie chü zokecü ketsi keviu nunu uko kiekelie sü nu ba mote idi pushü. Haita liro hau salvation, penuo kesakelie sü ketho rei motalie vi, die kere puote. Derei salvation hau we ngulie tha tuokecü sü u vie rei chü ba motalie vi. Kekreilamonyü sü u vie chü bakecü sie, uko puo siu geinu puo silieketuo la di ketho die pushükecü. Mu Pitor we puo pusakeshü die kere puo. Kephouma chükewako nunu puo chü kemesawaketa rükra mote. Kephouma chükewako nunu puo chü kemesakewa rükra mote. Forgotten that he has been cleansed from his past sin. Kephouma chükewako nunu puo kejo vashüwaketa rükra mote. Mu Ketholeshü pushükecü mia puo puothuo puo se kephoumamia mokecü leya liro ketijü zo. Mia pete phoumate mu Kepenuopfü zho keviu tsolie mote. Mu u mhicieketa süu we puo Khrista puo kephoumako nunu puo chü kemesakewa sü rükra mote. Mu sü rükra moketa ketho die nu pukeshü tuoi ketijüte. Mu sita liro kepele kelhou sü themia, kepelemia puo di tuokecü sü kimhie tuo si. Uko pete la ketsoshü morosuokecü die puo. We penuo kesalieta liro, we siedze kemerü sü, hakinu tsüki kengu rübei mo di, teigei siedze kemerü sü u nou tuoketa. Mu sü la nu u bu nu Ukepenuopfü phisieko nu tuokecü, puo kemiathoko nu tuokecü, u neikecü sü u gei parya. Derei we u kephoumako nunu u khrü kemesalieta-kecü, sü kethezie kelhou sü, u kenei sü, puo si vükelie kelhou sü u gei ba mota liro, we ngukemezhie ngukelie sü nu tuokecü, menuo se di u thuo u sie petie lashü morokesuo tei puo tatuo. Khuso 10 nu, süla a kezeko, nieko kiekelie mu kedakelie si kemecie tuolieketuo la, hadzü ki rei nie rhie chükuolie, mha hau chülie liro nie mhakipuorei tecutalie kenjü. Nie kiekelie sü si kemetsü tuolieketuo la, to make your election sure. Mu hau la nu nie rhie chükuoliecie, Ukepenuopfü phisie nu tuokecü sü nu nie rhie chükuoliecie. Mu we sü u thuo u ketsoliekevi, Kemesa Ruopfüu we u chathashüya, we kekrütuoketa, Ukepenuopfü chatha nu tuo kemoketa süko nu u chathashü di u bu süko silieya. Mu sü geinu we Ukepenuopfü khrüpriu nu puo phisie nu tuolieya. Thie uko kikemhie di lhoutuoya ga? Uko thie Ketholeshü chathau nu lhoutuo mo? U thuo u neiu nyü chü di lhoutuo ga? Ukepenuopfü phisieu nu tuo mo, Satan kijü keci kevü se tuokecü phisie sü nu tuo ga? Teisonhie kelhou nu, u thuo u chü nu, u kevo kevü nu, u mhaleko nu, Ukepenuopfü phisieu nu tuo mo mesi, lerü phikecü dieta lho mecie. Rei pesie pa di mehoshü liro uko pete rei u thuo we kikemhie ba shikecü u assess chüliekevi sikecü uko gei ba phre zo. Mu Pitor we puo thepfu se di pushükecü, nieko mha hako nu lhoutuoya liro, Ukepenuopfü phisie nu hakemhie di lhoutuoya liro, mhakipuorei nieko tecutalie lho. You will never fall. Mhakipuorei tecutalie lho. Tecutayakezha sü liro, kijüu rivo Satan khapie kijüu sekecikecü phisieu nu tuokecü sü we tecutatuo. Derei Ukepenuopfü phisieu nu tuoyakezhakoe mhakipuorei tecuta lho shie. Mhakipuorei tecuta lho shie. Kepeleu mhakipuorei pete peka pejüwalie kenjü. We thie mhakipuorei tecutalie kelho Ukepenuopfü phisie khrükhrekecü sü nu tuo mo? Satan bu u sekeci sekecü kelhou sü nu tuo si. We u thuo u kelhou lha meho di Ukepenuopfü bu uko khrüshükhe. We hako u gei tuoya mo liro, Ukepenuopfü phisieu nu tuoya mo liro, krütatuo, tecutatuo. Mu tecukecü hau we, u phi meshülie di tecu u khuja zekewa sü zie se. U tikhie zekewa sü zie se, mizie nu tecuketau, mizie nu cuketau pu ba. U phi u dzie puo, u ru puo bie chakewau sü zie se. Ruopfüu pekawaketuo, miziu kekrü sü pu ba. Süla nu uko bu Ukepenuopfü phichüu nu tuolie morosuokecü, uko ki pu. Ukepenuopfü puo phichü puo kemiatho kelhou sü lhoupie uko mhodzü ki chü. Zayie chü zokecü ketsekeviu nunu uko kiekelie puo kezhau sü nunu, u kelhou mu mesa mezhükecü la we se morokesuoko khapie u tsüshüwate. Christianmia puo krütayakezha, kepelemia puo krütayakezha, tecu pebu zoya mo. Kerhe krakecü chüya zoya mo. Vophro krakeshü chü zoya mo. Rüli ma, mai di, ngukemo kemhie, sikemo kemhie, puotou ba zo nhie kecü kemhie, sikemo kemhie di, Satan we u tesüpie, puo phichüu nu shüwa di u pekawaya. Thela nu mu verse 11, silieliro, u Niepuu mu kelakelieu Jisu Khrista kechachie kedi mu nie bu lielieketuo cha khrükemeya phishütuo. Teigei kedi nu, we Ukepenuopfü phichüu nu tuoya liro, Ukepenuopfü teigei kedi kikha sü khrükemeya tsapie u tsü di, u bu le di puo ze hietuo, puo ze di ditatuo kecü. Ketholeshü nu pushükecü, kerüzhü kelhou lhouyakezhako, mhakipuorei teigei kedi nu lelie kenjü. Kijü nu Satan phichü nu tuoyakezhako teigei kedi nu lelie kenjü. U thuo u se penuo kesalieta balie vi, derei u kelhou chü kedilie mo liro, teigei kedi gei lelie kenjü kecü Ketholeshü uko ki pu. Ukepenuopfü phichü nu tuoyakezhako, süko teigei kedi gei lelietuo. U thuo u meho, u pfhü kesashü khe. Uko, Ukepenuopfü, uko la chükeshü puo nuo Jisu Khrista geinu zie rekeshü, uko bu puo uko la chükeshü hako puo la vorkemochie, rükra di puo rüsuo puo thezie tuo nu di khakeshü. Thie, u sie petie, u kelhou meho kesa, u thuo u lhapa, lhale di, meho di, Kemesa Ruopfü bu uko khruohipie, uko jo mu tuoketako, tsolie mo tuoketako nu, kekrü kedi tuoketako nu, kephouma kelhou nu tuoketako nunu, rürei Ukepenuopfü kemiatho ngukemezhieu nu la vorlie di, thie uko Jisu Khrista mizü nu u kelhou chü kesapie puo tsü di, keze kepekro zhapu chü khe. Niepuu pezie. A kezeko, Jisu Khrista bu kemezhie keshü nunu a bu Ukepenuopfü ze kezevi lakelie chülie. Tsiu puo geinu dietsi diekho kesa puo chükelie, hau nu a bu kephoumako vakelie, siro kechachie kerhei siedze ngukelie, hau rükra tuolieketuo la Niepuu hie hau khashüte. Niepuu hie hau bu Ukepenuopfü kitsatie mu themia kitsatie kedipuo mhielie morosuo sikecü rükralieketuo thakeshü puo. Süla mha hau kecü nu we u kha kesa pie Ukepenuopfü tsü di puo kerüsuo, puo die zekecü, kepele mu ruopfü kitsatie tuo sashüketuo dietsi diekho puo chülie morosuo. U kikru tsiu u kekhriemiako, ketekegu se kecha kikru puo chütuo. Tsiu u tsü u nuo tahi tarho pie Niepuu kekhrie mu die ze nu se share kelakelie chü phrelieketuo, kele nu we mha hau chü morosuo. Jisu Khrista u kiekelie tsiu puo themia pete phusu chü siekewa la, kelalie kemoko dze meho di kemiatho kelhou se kijü mhodzü thakie puo chülietuo, mesa kemo, dietho kemo, mia ketha, nupfhü nuyie, mu sükemhie kekreiko rei therhie se u kelakelie, u Niepuu Jisu Khrista chü pezhashütuo mha hau chü morosuo. Niepuu nu u pete siezedzürie phrete, süla kekhrie ngukemezhie se huoniehuo khrie rhu, huoniehuo la cha, kechükenyü morei nousuo kehoupuo nu rei huoniehuo va rükra, tsiu huoniehuo kethezie se Niepuu die ze chü balietuo mha hau chü morosuo. Rünuomia di u kejo kemuko tsiu vajo vamu kewa kephoumako phrawa di Khrista geinu Ukepenuopfü ze dietsi diekhokelie hau kha kemesa pie balietuo ngukemezhie mu kekuo chalie morosuo. Khrista la vor u zelie kemochie, za shüchie, puo ki rübei u kepele pie balie di, puo kehou thekerorie, tsiu puo zapu chü balietuo, puo kerükratsa hau tsütuo. Uko puotei do puo si zi di, uthuo u sie petie lashü, u meho kesa lashü, sidi mha huo nu tso mo, tsi mo tuota liro, uko meho kesashü di, uko rünuo Kepenuopfü phi nu vorlietuo mo. Teipie sotho gei keba kekhrie hieko Puo, hieko kelhou nu hieko tsi tso mokecü, hieko n medoko chü tsolie motayakezha, hieko kelhou nu mha kekra nu tso kemo sikecü bawe. No hieko kethachü hako nunu hieko kejo vashü, siro tsiedo n nuonuoko mengu di n phi nu vorkelie tuoi di, hieko bu rükra tuo nu di pie n nuonuo kepelemiako pesekeshü mhatho hau nu, mizhü nunu hieko keze kepekro kekrotho di, n kerükra hau nu kepekroketuo nu, no hieko mia puo kecü khruohi ngumezhieshü, no hieko khruohishücie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen. U liethomiako, nieko pezie rei haki khorlietuo mo. Süsie puotei tso vorlie tse, puoe pethakelieko ze mhatsütuo di kie balie, sidi puo sie uko ki, A kemezhieketa mhodzü nieko ze ciekevo nyi hau nyi nyü thor vor zo. Kekreilamonyü a nieko ki pu toushütuo. Ukepenuopfü kedi nu süu chü tsi vorlie kemochie, a mhakipuorei nieko ze hau chülalie lhoketa la, sita. Süsie puo tehieu chüpielie di kethezie khashülie di sie, nieko hau pielie di kezakreiliecie. Kekreilamonyü a nieko ki pu toushütuo, Ukepenuopfü kedi vorlie kemochie, cieyawi nu a nieko ze khubezu hau krie salie lhoketa la, sishü. Süsie puo niekhrüda chüpielie, sidi kethezie khashü. Tsiu süu bie chülie di khapie uko tsü di sie, hauha nieko la khakeshü a mou zo. Nieko a rükra tuolieketuo la hau chücie, sisü. Süsü tuoi uko mhacükelie sie, puo tehieu rei chüpielie di sie, tehie hauha rei nieko la nu pekrukeshü a zie la dietsi diekhokelie kesau zowe. Sirei hare, a teshüketuo dzie rei mizhü gei a ze ba zo. Siro Themia Nuou rüli we pedzü perie chütuo di rhüpie ketuo kemhie chü zotuo. Derei puo teshüketuo themiau we cie chülietie. Kecha chülietuo. Niepuu, no hieko khrie ngumezhie di, n thuo hieko pfhü vor, hieko kephouma nunu hieko kelalie, hieko bu kepele nunu n nuonuo n themia chülaliekevi, kechachie kerhei nu hieko ya kenyimia chüliekevi, no n thuo hieko pfhü vor di hau khapie hieko tsüshü. Mu sükemhie di hieko la siakeshü, rheila sieketa, hieko bu no la vor di hieko ze kechachie kerhei nu volie kemochie, teigei volie kemochie, hieko bu n rükra tuolieketuo, mhatho kezha hakoha rükra tuolieketuo, hieko bu kijü hanu ha kelhou teiki rei, mizhü nunu keze kepekro di mhatho hako rükraliekevi chükeshü tuoi di, hieko vor di n mhodzü nu baliete we. Hieko keze di thehe hau nu kepekro voketuo nu, no hieko mia puo kecü khruoshü, sidi hieko bu mhatho kezha hakoha rükra, no krus geinu n zie pekrukeshü, hieko kephouma nunu hieko rhakelie, rheilalie di kechachie kerhei pie hieko tsükeshü tuoi di, hieko bu hakoha chü di n pfhe baliekevi, n pele mu hieko bu lhoumenuo, lhoukezivi pie n zhapu kevi chü di n pfhe balieketuo la, hieko bu hakoha rükra di n zhapu chü baketuo la no se di hieko pesekeshü tuoi di, hieko kepekro voketuo pete mho gei no ja shücie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen. Niepuu henu dzülupfü kemoko mu cieki u za kehoukhie baketako kepekrolie lho. Liethoko za vor liro, niethuo nieya pielie liro video kejiyie wa mo di. mia huo ngu tsolie kemo huo balu me. Niya pielieta liro kecha chü balie sidi uko kemetha chü bu krietuo. Puo niekhrüdau chüpielie di Ukepenuopfü tsheshü di bichiepie uko tsüshü. Hauha teigeinu keker niekhrüda zo, liepie tsüliecie, hauha a mo zo. Süsie puo tehieu rei chüpielie di jashü di khapie uko tsüshü. Tehie hauha rei nieko la nu krukepar a zieu la dietsi diekhokelie thezho kesau zo. Nieko hau krie phreliecie. Tsü mu krielie rei vite. Uko keze di Niepuu thezie shü tuowe, mechü kecha chütuo. N pezie we Niepuu, no puotei hau nu hieko bu rükra lashüliekevi, no hieko kephouma la siakeshü, mu rhei la siaketa, hieko la zie rekeshü, n zie pekrukeshü, hako ha rükra di, hieko bu n thezie laliekevi, hieko pfhü kesa lashüliekevi, hako ha la n pezie we. Nuonuoko u melou kesuotho nunu n ze kerüchü di, tsiedo puotei hau nu, tehe hau nu kepekrokelie, n rükra tuo nu di, hieko bu chü nu di pukeshü tuoi di nu, hieko bu mhatho hauha chü di kepekrokelie hako mho gei, no japie n nuonuoko peteko tsüshükelie chücie. Sidi hieko bu lhou la kevo nu rei menuo di, lhou kezivi pie n zapu kevimia chülieketuo, mia bu hieko kelhou geinu n ngukelie kelhou chülieketuo, no la vor di hieko zelie cü ketso, hieko bu hieko kepeleu theze kemeti se di, kelhou süu nu lhou menuo la voliekevi, no theja pie peteko tsüshükelie chücie. Zapu mhatho chükelie peteko la kethezie pie n tsü di, Jisu a rhalietau za nu chashüya we. Amen. Thekha tsali khu 211 puotei pie tsali krütanie tsü lashüya. Tsiedo kerüsuo kehou tei hanu mese nu share geinu zapu chükeshü pete peziewe. Kepenuopfü bu zapu tsüko mho geinu japie pete tsükelieu chü, shierler kerüsuo nu kepekrokeshü pete rei, Kepenuopfü bu uko rüsuo mhatho ha geinu theja kesa bu mia puo chü kelhou gei la vorkelie chü thienyü. Ki ketsokeshü Enoli Menuo Senuo Tsikha mu Enoli Kevikuonuo Kire. Thela nu uko pete keze di mechü kecha chülie. Kethezie pie Kepenuopfü tsülie, Kepenuopfü ki kekhro chalie. Kepenuopfü theja keviko la kethezie pie Kepenuopfü tsü di uko mechü kecha chülie di kehou bu tsilietuo. Pete keze amen chülietuo la thela nu uko Pastor Reverend Doctor Kovilie bu phir di thekha kecha süsü chüshütuo we. Pete keze mechü kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu Apuo, pezie, kekhrie mu kemezhie. Nuo Jisu Khrista, n la kethezie pie n tsüya we Niepuu. No hieko kezie nu lhoutuokecü, hieko kephouma nu tuokecü nu shierei Niepuu no hieko bu kezie pie hieko vie chü, Niepuu kelhou kevi puo pie hieko vie chü, Niepuu siedze kevi puo pie hieko vie chükeshü, Niepuu hieko süko la kethezie pie n tsüya we Niepuu. Hieko puo ki vo khrüpfü di lhou, Niepuu, hieko n theja no japie hiekecü süko sü se di lhou we derei, hieko thuo hieko le pevi, hieko kemia kho, Niepuu, hieko thuo hieko kevi kekra nunu tuokecü tuoi di hieko, thie hieko puotei kekra nu n thezie lie si mo, n pfhülie si mo, Niepuu hieko vo khrüpfü di lhou, ze tuote me, Niepuu no thuo hieko mia puo chü bu hieko, thie puotei ha rei ze di hieko khakesa pie n tsü lashüya we Niepuu, no hieko mia puo chü khruohi sü hieko phrüshücie, a ketha chütho hau shierei kelhou pie n peleshü we Niepuu no japie, a kelhou nu keshü hako la rei hieko Niepuu, n pezie we Niepuu, no tsiedo hieko Jihova bu japie n tsülie, mu n ze baliecie. Jihova bu puo zie pie n va pezielie, mu n khrie n ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie n meholie, mu nune pie n tsükelieu chücie. Jisu za nu chaya we. Amen.